qab nyob zoo rau kuv tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg tsoom npawg sawv daws txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau hnub no tau los ntsib nej nyob rau hauv Kab Paj Lwb channel no. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav qee ziag nej lub sij hawm muaj nuj nqis los koom kev lom zem nrog kuv nyob rau hauv no. Kuv yuav muab txoj dab neeg Tub Xyooj Mem ntu peb coj los tham txuas ntu ob uas twb dhau los mus lawm. Yog li yuav muaj ntau lub ntsiab lus thiab nyob rau hauv no tu siab lom zem kawg kiag li. Yog li kuv yuav yaum thiab coj caw tag nrho kuv ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws los mus koom kev lom zem nrog kuv ua ke tau. Ua tsaug. Lub sij hawm no Tub Xyooj Mem thiab Nkauj Iab nkawd thiaj los mus rau sab qaum teb Yus Mees lawm. Yog li no nkawd los thiab los, nkawd thiaj los tshwm rau lub zos Hmoob. Lub zos Hmoob no nyob ze rau sab qaum teb Yus Mees ntag. Yog li no Tub Xyooj Mem nkawd thiaj li los txog ntawm ntug zos, ua cas nkawd ntsia rau hauv lub plawv zos hauv ua cas muaj ib pab neeg caij nees coob ua luaj tuaj mus rau hauv. Yog li no thaum no Tub Xyooj Mem nkawd thiaj li hais tias tej zaum yuav muaj dab tsi tshwm sim xwb thiaj muaj neeg coob mus no. Yog li nkawd thiaj los mus rau lub zos hauv no lawm. Thaum nkawd los txog ze ze xwb ua cas hnov cov poj niam thiab cov txiv sib tw quaj xwb. Yog li no Tub Xyooj Mem nkawd thiaj ua zoo ntsia zoo ua cas lawv ho txhom cov niam tsev zoo nkauj thiab cov poj cov ntxhais zoo nkauj. Yog li thaum no Tub Xyooj Mem paub tau hais tias cov no tsuas neeg phem lawm thiab zoo nkaus haiv neeg tsis yog haiv neeg Hmoob, nws yog ib haiv neeg Suav. Yog li no Tub Xyooj Mem nkawd thiaj mus cheem kiag. Yog li Tub Xyooj Mem thiaj tias, tos tso, cov phooj ywg, nej ua tsi ko? Yog li tus qhev ntawm pab neeg phem ntawd thiaj hais tias, peb tsis paub koj yog leej twg, koj txav mus deb deb, tsam peb tus thwj coj los koj txaj dab tu nrho qhov no. Yog li no Tub Xyooj Mem thiaj tias, tos tso, nej tus thawj twg mus coj los ntsib kuv tso. Yog li no tus qhev ntawm no nws thiaj mus coj kiag tus thawj ntsib kiag Tub Xyooj Mem. Yog li Tub Xyooj Mem thiaj tias, phooj ywg, ua li cas koj tuaj ua saib tsis taus nyob rau hauv lub zos no? Yog li thaum no tus phooj ywg thiaj teb rau Tub Xyooj Mem hais tias, koj xav paub qhov tseeb los? Koj puas paub tias ciam dej ciam av no yog peb ciam peb haiv neeg Suav li? Yog li peb xav noj xav haus twg peb yeej tuaj nqa tau. Tus poj niam tus hluas nkauj twg zoo nkauj peb tuaj coj tau. Yog li koj tsis tau paub txoj kev cai no los? Koj yog leej twg, koj nyob rau qhov twg tuaj? Yog li Tub Xyooj Mem tias, kuv tsis quav ntsej thiab kuv tsis paub paub. Qhov zoo tshaj koj tso koj neeg rov qab thiab tso cov ntxhais thiab cov niam tsev koj cia kom tas rau lub zos no. Yog tsis yog li ntawd kuv yuav tsis tseg koj thiab. Yog li no tus neeg Suav tus thawj no thiaj li hais tias, koj muaj peev xwm kawg yog? Yog kuv suav ib nto peb, yog koj tsis khiav tawm hauv zos ua ntej mus, tab sis kuv yuav hloov siab muab koj tua pov tseg kuj muaj tau thiab. Yog li no tus neeg phem ntawm no thiaj suav ib, ob, peb, koj tawv kawg yog? Cov hluas, muaj ntsej muag ntes rau kuv soj. Yog li no lawv thiaj li ncaj qha plaub tsib leeg Suav muaj zog khov kho los nrog Tub Xyooj Mem sib ntaus. Tab sis cov neeg no nws tsis paub tias Tub Xyooj Mem muaj khawv koob thiab tub ci zoo. Yog li lawv kuj los tau yam tsis ceev faj kiag li. Lawv ncaj qha los ti kiag ntawm Tub Xyooj Mem ti peb dag tom ntej xwb. Tub Xyooj Mem twb nqus kiag Tub Xyooj Mem lub nrig khawv koob ntaus tuaj mus tu nrig tu nrig ua neeg, lawv mas nyias thaub nyias qab zaws xwb. Yog li no thaum no tus thawj thiaj pom tau tias, ub, tus neeg no tsis yog dig, tos hluas, tos tso, tus neeg no ces kuv mam sim. Yog li no thaum no tus neeg phem thiab Tub Xyooj Mem nkawd thiaj sib ntaus. Nws rho kiag nws rab ntaj caij kiag nws tus txiv nees no txog ntua ntawd, nws nqis kiag nws tus txiv nees ntag. Yog li nws thiaj li ya ntxiag los nrog Tub Xyooj Mem sib ntaus. Nkawd sib ntaus sib tua yam muaj ceem kawg nkaus li. Tab sis tus neeg Suav vim tias nws tsis muaj txuj siab npaum li Tub Xyooj Mem, vim tias yog nws ib tug thawj dog dig thav mab das xwb. Yog li no nkawd sib ntaus ob peb teg muaj ceem kawg kiag li. Tub Sib Mem kuj muab nws ntaus rau swb thiab, yog li nws kuj tau swb Tub Sib Mem lawm. Nws thiaj tau coj nws cov neeg khiav tawm hauv lub zos tuaj mus los mus rau sab Suav lawm. Yog li thaum no tus tswv zos thiaj hais tias, ua tsaug ntau ntau rau koj me tub. Koj yog leej twg, koj tuaj qhov twg tuaj, ua cas koj siab zoo ua luaj thiab koj ho muaj cuj ci zoo ua luaj li? Yog li no, thaum no tus tub hluas thiaj teb hais tias, kuv lub npe hu Tub Xyooj Mem no, kuv tuaj sab qab teb tuaj, kuv tuaj nrhiav tus txiv huab tais nyob rau sab qaum teb no. Yog li kuv thiaj tuaj pom nej raug teeb meem thiaj los ntsib nej no xwb. Yog li tus txiv huab tais, tus seev laus hauv thiaj hais tias, me tub, koj ua tau zoo heev lawm. Yog li los mus pem tsev wb mam li tham. Yog li no thaum no Tub Xyooj Mem thiaj coj Nkauj Iab nkawd mus pem xeev laus tsev lawm. Lawv thiaj mus rau pem lawv thiaj tham. Yog li thaum no Tub Xyooj Mem thiaj nug ntxiv hais tias, txiv xeev laus, yog li koj puas paub tus huab tais nyob rau lub zos Khuaj Tshav ntawd mus rau qhov twg lawm? Yog li no, thaum no tus xeev laus thiaj hais tias, o, me tub na, yog koj hais txog peb tus txiv huab tais Hmoob Tooj ntawd mas nws khiav mus rau sab qaum teb Yus Mes ntawd lawm. Koj yuav mus qhov no pem, yuav mus ib hlis ntxiv thiab thiaj mus txog. Yog li no, thaum no Tub Xyooj Mem thiaj tias, puas yog li ko? Yog li no tus xeev laus thiaj teb tias, yog kawg me tub, vim hais tias peb tus txiv huab tais tau tawm tsam nrog huab tais Suav sib ntaus sib tua yam muaj ceem kawg nkaus li. Tab sis thaum kawg ua rau peb tus txiv huab tais lawv cov tub rog kuj tau tuag tag lawm thiab. Yog li txiv huab tais thiaj tau nyoo swb khiav tawm teb chaws los mus rau sab qaum teb Yus Mes lawm. Yog li no tshuav peb cov no peb tsis pom qab khiav rau sab twg li, peb thiaj txawm niaj hnub nyob ua cov neeg Suav no qhev xwb. Yog hais tias hnub twg tuaj sau se, yog tias peb kam ces zoo, peb tsis kam ces yuav muab peb cov txiv tsev tua, ho yuav coj peb cov poj niam mus ua dev ua npua, ho coj cov ntxhais mus ua niam ntiav. Yog li lawv ua yam saib tsis taus peb kiag li, peb thiaj li quaj qw tas mus no. Yog li Tub Xyooj Mem thiaj tias, los, yog li kuv paub qhov tseeb lawm. Yog li zaum no nkawd thiaj tau sawv hauv tus xeev laus no tsev ib hmo kaj ntug tag kis. Nkawd thiaj li tau tawm los mus rau sab lub zos Khuaj Tshav ntawd ntag, ze lub zos no ntag. Yog li thaum nkawd los thiab los, nkawd los mus txog ntua hauv vaj loog huab tais. Yog li no nkawd maj mam ntsia tuaj mus zoo ua cas ho yog neeg Suav nkaus xwb. Lub vaj loog no muaj neeg Suav zov nkaus xwb. Yog li no nkawd thiaj li nyas mus muab ob tug tub rog zov ob sab ob lub qhov rooj vag nyob nram hav no ntaus ntog. Yog li nkawd thiaj muab ob tug tub rog ncaim khaub ncaws hnav tas, nkawd thiaj nkag mus rau hauv lub vaj loog huab tais Hmoob no. Tab sis thaum nkawd mus txog hauv ua cas Suav li Suav xwb. Yog li nkawd mam mus soj ib puas tsav yam nyob rau hauv lub vaj loog no tag nrho. Nkawd mam mus soj hais tias tus txiv huab tais seb yog leej twg no. Tab sis nkawd mus thiab mus, nkawd mus soj soj tau tus txiv huab tais lawm yog huab tais Suav xwb. Yog li no nkawd thiaj paub qhov tseeb hais tias lawv tus txiv huab tais Hmoob nws tsis nyob rau lub zos lub nroog no lawm. Lawv tus txiv huab tais Hmoob nws thiaj tau khiav tawm ib yam tus txiv xeev laus tom lub zos nkawd tuaj ntsib tau hais lawm ntag. Yog li no thaum no nkawd kuj muab mam tawm rov qab los mus. Yog li nkawd thiaj yuav sawv kev los mus rau sab qaum teb Yus Npees mus nrhiav tus txiv huab tais Tooj ntawd ntag. Yog li no, thaum no Tub Xyooj Mem thiaj coj Nkauj Iab nkawd los mus rau sab qaum teb Yus Npees ntawd. Yog li no, sab qaum teb Yus Npees pem, tus txiv huab tais pem tab tom xaiv ntag, xaiv ib tug tub rog muaj peev xwm tshaj plaws los tuav nrho yog 20 txhiab leej neeg. Yog li no, lawv tab tom kom tes taw muaj ceem kawg kiag nyob rau sab qaum teb Yus Npees pem. Yog li no, Tub Xyooj Mem thiab Nkauj Iab nkawd thiaj tau mus rau sab qaum teb Yus Npees ntawd lawm. Nkawd mus thiab mus, nkawd mus mus kuj mus txog rau sab qaum teb Yus Npees lawm ntag. Tab sis nkawd tsis paub xyov tias lub zos Yus Npees nyob rau qhov twg. Yog li no nkawd mam mus nrhiav ib lub zos dhau lub zos, nkawd mus noog neeg txhua txhua lub zos li. Yog li lawv thiaj qhia tias koj mus dhau ntawm peb lub zos li ob hnub ke ces yuav mus txog lub zos Yus Npees ntag. hnov hais tias muaj ib tug txiv huab tais khiav tshiab los rau lub zos ntawd no. Yog li no, thaum no Tub Sib Meem nkawd thiaj li tau pais rau lub zos Yus Mees ntawd lawm. Nkawd los mus txog puag tom lub zos Yus Mees, ua cas neeg yuav coob thiab qw heev ua luaj li. Yog li no nkawd mam ua zoo saib ua zoo ntsia ua cas cov neeg caij nees nkaus xwb, qw tsheej tsaug tsheej tsaug tsheej tsaug los mus hauv vaj loog xwb ntag. Yog li no nkawd mam nkag mus ze ze, thaum nkawd los mus txog kiag ntawm vaj loog, muaj ob tug tub rog zov vaj loog, nws thiaj tau hais tias, tos tso ob phooj ywg, nim no peb yuav xaiv ib tug neeg muaj peev xwm, yog li neb puas yog ob tug neeg tuaj kom txuj? Yog li thaum no Tub Sib Meem thiaj teb hais tias, yog, wb yog ob tug neeg tuaj kom txuj ntag, seb wb puas ua tus coj kav tag nrho 20,000 leej neeg no. Yog li no, thaum no Tub Sib Meem nkawd thiaj tau nkag mus hauv lawm. Thaum nkawd nkag mus txog hauv, neeg coob tas kev li, neeg sib tw qw xwb, qw ib tsaug ib tsaug ib tsaug, ho caij nees mus los xwb, lub vaj loog mas loj thiab dav kawg kiag li. Yog li no lawv thiaj qw ib tsaug ib tsaug. Lawv Tub Sib Meem nkawd mus txog ntua hauv xwb, nkawd twb pom neeg sib hom khaj thiab ntaus tes taw ua ke nyob saum lub sam phiaj saud ntag. Yog li lawv ntau yam muaj ceem kawg kiag thiab kuj ua rau zoo saib tshaj plaws li. Yog li lawv ntaus thiab ntaus, ntaus ntaus thaum kawg tshuav kiag ib tug lub npe hu tias Lis. Yog li no thaum no Lis yog tus yeej tag nrho pab tub rog nim no ntag. Yog li thaum no txiv huab tais thiaj hais ntxiv hais tias, nej cov hluas sawv daws, puas muaj leej twg yuav muaj peev xwm tshaj tus tub hluas saum no thiab? Yog hais tias tseem tshuav leej twg no, tawm los mus kom txuj nrog tus tub hluas saum no. Yog li no thaum no kuj muaj kiag ib tug hluas ya ntxiag txog ntua saud. Yog li no tus hluas no nws nqa rab ntxuam, nws thiaj ntxuaj hais tias, phooj ywg, koj muaj peev xwm kawg kiag, koj yeej muaj peev xwm tshaj plaws lawm, koj ntaus yeej txhua txhua tus neeg nyob rau hauv no ntag. Yog li hnub no kuv xav sim nrog koj seb koj yuav muaj peev xwm npaum cas. Yog li no thaum no Lis thiaj hais tias, ha ha, tsis ntshai, yog koj muaj peev xwm yeej mus nkag los. Yog li no thaum no Lis thiab tus tub hluas nqa rab ntxuam nkawd thiaj sib ntaus. Nkawd sib ntaus yam lom zem thiab muaj ceem kawg nkaus li nyob rau saum sam phiaj no. Yog li nkawd ntaus nkawd tsis siv ntaj tsis siv dab tsi li, nkawd siv tes los mus sib ntaus xwb. Nkawd sib ntaus yam muaj ceem kawg kiag li, koj nrig kuv nrig koj ntag. Nkawd sib ntaus ob peb ncauj teg ib pliag ntev tsawv, ua rau ib tug tau swb kiag lawm. Tus swb no tias yog tus tub hluas lawv qab nqa rab ntxuam ntag, tau swb kiag rau tus tub Lis no ntag. Yog li no thaum no tus tub hluas no thiaj li tau nqis kiag los mus lawm. Yog li no tus tub Lis no thiaj hais ntxiv hais tias, leej twg muaj peev xwm los ntaus nrog kuv lawm? Yog hais tias tsis muaj peev xwm los ntaus nrog kuv, tej zaum kuv yuav yog tus yeej na. Yog li no txiv xav laus thiaj hais tias, leej twg muaj peev xwm tshaj plaws los ntaus nrog tus tub hluas saum no? Yog hais tias leej twg los ntaus yeej nws, nws yuav tau ua ib tug thawj roj nyob rau hauv lub nroog no. Yog li no thaum no tus tub Xyooj Mem no thiaj ncaj qha ya ntxiag mus txog ntua saum lub sam phiaj saud thiaj tias, nyob zoo phooj ywg. Yog li thaum no tub Lis thiaj hais tias, nyob zoo thiab. Yog li thaum no tub Xyooj Mem thiaj hais tias, koj muaj peev xwm kawg kiag li tus phooj ywg, kuv pom rau koj ntaus rau keej kawg kiag li. Yog li thaum no tub Lis thiaj tias, kuj tsis keej thiab, ntaus tau zoo saib me ntsis xwb. Yog li ntawd tub Xyooj Mem thiab tub Lis nkawd thiaj li hom khaj los sib ntaus ua ke. Thaum nkawd sib ntaus nkawd kuj tsis siv ntaj tsis siv dab tsi li, nkawd ntaus thawj thawj lwm no nkawd siv tes taw ib yam thiab ntag. Nkawd ntaus tau yam muaj ceem kawg kiag li, zoo saib tshaj plaws li, ua rau niam txiv pej xeem sawv daws mas qees ib tsaug ib tsaug ib tsaug rau nkawd xwb ntag. Yog li lawv sib ntaus sib ntaus ib teg ua rau tub Xyooj Mem kuj raug ob peb lub thiab. Yog li tub Xyooj Mem kuj tias, kuv yuav tsis zam nws lawm, yog kuv zam thiab kuv yuav swb. Yog li no tub Xyooj Mem thiaj li tau ntaus yam muaj ceem kawg kiag li. Tub Xyooj Mem ntaus thiab ntaus, tub Xyooj Mem thiaj ntaus nrog nws ib nrig thiab ib ncaws taw, thiab kuj ntaus ib ntsawj teg mus rau nws hauv siab thiab ua rau nws ya plho poob thav lub sam phiaj saud los mus hauv av ntag, ua rau nws kuj swb kiag tub Xyooj Mem lawm thiab. Yog li zaum no cov niam txiv pej xeem haj yam qw nrov rau tub Xyooj Mem. Yog li ntawd nws nqi ib zaug ib zaug tus Xyooj Mem ntag. Yog li thaum no txiv huab tais thiaj tias, zoo heev li, tus tub hluas koj ntaus tau zoo kawg kiag li. Puas muaj leej twg tseem ntaus ntxiv nrog koj thiab? Yog tias muaj leej twg caw tau nte los saum sam phiaj tam sim no, ho yog tias tsis muaj ces peb yuav tsum li no tau xwb. Yog li tus Xyooj Mem nyob saud tos tos ua cas ho tsis pom leej twg los li lawm. Yog li no thaum no tub Xyooj Mem thiaj ua ib tug coj ntawm pab tub rog no lawm ntag. Txiv huab tais thiaj tias, me tub, thov nug koj lub npe seb koj lub npe hu li cas? Yog li tub Xyooj Mem thiaj tias, kuv txiv, kuv twb paub koj lawm. Yog li no thaum no tus huab tais Tooj thiaj tias, me tub, koj hais cas no? Kuv hnov tsis zoo na. Kuv txiv, kuv paub koj lawm thiab kuv twb nrhiav tau koj lawm. Yog li no thaum no tus huab tais no thiaj tias, me tub, koj yog leej twg tus tub? Ua cas koj muab kuv hu koj txiv no? Yog li no thaum no tub Xyooj Mem thiaj hais tias, kuv twb yog koj tus tub Xyooj Mem ne, kuv txiv, koj tsis nco qab lawm los? 10 tawm lub xyoo dhau los no kuv thiab kuv niam wb tau ncaim koj mus lawm. Yog li hnub no kuv loj hlob tiav cev lawm kuv thiaj tuaj ntsib koj no. Yog li no thaum no txiv huab tais Tooj nws ib tug neeg kuj tsis ntseeg ib tug neeg yooj yooj yim thiab, kuj ntshai tias yog cov tub rog Suav tso tuaj ntxias ntag. Yog li no thaum no tus txiv huab tais thiaj tias, yog li koj muaj pov thawj qhov twg los rau kuv saib hais tias koj yog kuv tus tub? Yog li no thaum no tub Xyooj Mem thiaj thau kiag daim phiaj huab tais Xyooj Mem, huab tais Tooj no ntag, coj los rau tus txiv huab tais Tooj no saib. Yog li thaum no tub Xyooj Mem thau kiag los heev, huab tais Tooj yeej paub hais tias nim no huab tais Tooj tus poj niam daim phiaj lawm. Yog li no huab tais Tooj thiaj ntseeg hais tias yog huab tais Tooj tus tub Xyooj Mem tiag. Yog li huab tais Tooj thiaj los hais tias, me tub, zoo siab ntau hnub no tau rov qab ntsib koj dua, es koj los xwb ne, koj niam tsis los los me tub? Yog li no tub Xyooj Mem thiaj tias, txiv, yog yuav tham mas ntev heev, yuav ib txoj dab neeg ntag. Mus so hauv tsev kuv mam li tham rau koj. Hnub no kuv tuaj ib hnub kev sab kuv heev kawg kiag li. Yog li no thaum no tub Xyooj Mem thiab huab tais Tooj nkawd thiaj tau los mus so hauv tsev lawm. Yog li cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws thiaj tau rov qab mus vaj mus tsev tas lawm. Thaum nkawd mus so hauv vaj hauv tsev hwb, txiv huab tais Tooj thiaj nug hais tias, me tub, yog li koj niam mus dab tsi lawm? Ua cas tsis pom koj niam nrog koj los? Yog li no thaum no huab tais Tooj hais no rau tub Xyooj Mem, tub Xyooj Mem thiaj tias, kuv txiv, ua ntej thaum kuv yuav los kuv niam twb tau tag lub neej tso sia lawm. Kuv niam muab daim phiaj no rau kuv hais tias kom kuv coj los nrhiav koj no. Kuv niam wb tau khiav los mus tab sis tsis muaj txoj hmoo ua rau kuv niam wb raug neeg phem muab caum tua. Yog li kuv niam wb thiaj poob rau ib lub tsag dej tob tob. Yog li thaum wb tsim los muaj ib tug yawg laus nws kuj laus tsawv lawm, nws pab tau wb. Yog li nws thiaj cawm tau wb ob leeg ciaj los mus. Tab sis kuv niam nco koj heev kuv txiv, yog li kuv niam thiaj tau seev niaj hnub seev txog koj xwb ua rau kuv niam mob hlwb, kuv niam thiaj tau tuag tag neej txoj sia lawm kuv txiv. Yog no thaum lo lus no poob tham xwb ua rau huab tais Tooj lub plawv mam dhia ceev kawg kiag li, kuj chim thiab npau taws kawg kiag thiab, kuj tu siab rau yus tus kheej tshaj plaws li. Yog li no thaum no tub Xyooj Mem thiaj hais ntxiv hais tias, thaum no kuv niam tag neej txoj sia lawm, ces kuv thiaj li tau nrog kuv tus yawg laus nyob. Yog li nws thiaj li tau qhia nws tej txuj ci tes taw rau kuv. Thaum nws qhia li qhia tag, ces nws thiaj coj kuv mus rau tim lub qhov tsua, mus nqa rab ntaj no thiab coj kuv mus kawm tes taw khawv koob ntawm ib niam txiv phim nyuj vais. Ib niam txiv phim nyuj vais no nyob tau ntau tiam neeg los mus lawm. Nws kawm muaj khawv koob zoo tshaj plaws thiab nkawd tes taw zoo tshaj plaws li. Kuv mus kawm tim nkawd tau ob peb lub xyoo diam kuv thiaj kawm tag thiab nqa rab ntaj los mus no xwb. Ces thaum kuv los txog kuv nrog tus xib fwb nyob tsis tau ntev xwb kuv tus xib fwb twb tuag lawm. Yog li no kuv thiaj li tau taug kev tuaj nrhiav koj rau sab qaum teb no lawm kuv txiv. Tab sis kuv zoo siab tshaj plaws hais tias hnub no kuv tuaj nrhiav tau koj lawm kuv txiv. Yog li no thaum no huab tais Tooj tias zoo me tub, zoo heev, qhov kuv tseem tshuav ib tug tub muaj peev xwm tshaj li li koj ko. Yog li no Ntsib rau siab kawm koj tej txuj ci. Ob peb hlis tom ntej no peb yuav mus tawm tsam nrog haiv neeg Suav uas txeeb koj txiv lub nroog ntag. Peb yuav mus txeeb kom tau rov qab los nrog koj txiv lub nroog dua. Peb yuav rov qab mus nyob rau sab lub nroog ntawd dua, vim tias lub nroog thiaj muaj pob tsuas zoo heev thiab thiaj li muaj dej zoo, thiaj li muaj me toj me av zoo, thiaj li xis nyob thiab peb kuj yuav tshuav tej niag liaj ua liaj ua teb ntau heev nyob rau lub zos ntawd lub nroog ntawd. Yog li no yeej meem kawm koj tej txuj kom hnyav thiab kawm kev tub rog kom zoo, kom koj paub kev tub rog kom zoo. Yog li no, thaum no Tub Xyooj Mem thiaj tias, ua li ntawd kuv txiv, yog li ntawd kuv thov mus so na. Yog li no thaum no Tub Xyooj Mem txiv thiaj tias, ua li ntawd me tub, koj mus so tau, tos tso me tub, txhob maj mus. Yog li nug koj me tso, tus ntxhais uas koj coj los ntawd ne nws yog leej twg? Yog li no thaum no Tub Xyooj Mem thiaj tias, kuv txiv, tus neeg ntawd nws lub npe hu Nkauj Iab no. Kuv yuav txog tom tog kev muaj neeg phem muab nws thiab nws yawg nkawd ntaus sab heev li. Yog li no thiaj ua rau nws yawg tuag lawm. Nws yawg, thaum nws yawg tuag nws yawg thiaj hais rau kuv hais tias kom kuv pab saib nws tus ntxhais kom zoo thiab kom kuv pab coj nws tus ntxhais nrog kuv nyob no, kuv mus txog qhov twg kom kuv coj nrog qhov ntawd no. Yog li no thaum no tus txiv huab tais thiaj nkag siab tias los mus li cas lawm. Yog li txiv huab tais thiaj tsis nug ntxiv lawm. Txiv huab tais thiaj tias koj mus tau, yog li na. Yog li no thaum no Tub Xyooj Mem thiaj tau los mus nrog Nkauj Iab lawm. Nkawd thiaj los mus pw, tab sis thaum nkawd los txog hauv hoob txaj hauv, ib hoob tab sis ua ob lub txaj, Tub Xyooj Mem pw ib lub, Nkauj Iab pw ib lub. Yog li ntawd nkawd pw ib hmos nkaj tug tag kis xwb, Tub Xyooj Mem thiaj sawv ntxov ntxov los mus kom hom khaj Tub Xyooj Mem cov tes taw ntag. Tau ntev kawg kiag lawm, tau ob peb lub hlis diam. Tub Xyooj Mem tsis tau siv, Tub Xyooj Mem caj ntaj coj los tawm tsam ua si li lawm ntag. Yog li no hnub no Tub Xyooj Mem thiaj li thau Tub Xyooj Mem caj ntaj coj los hom khaj ntaus tes taw ua si nyob rau lub tshav tiaj saum no. Yog li Tub Xyooj Mem thiaj thau Tub Xyooj Mem caj ntaj los ntaus yam muaj ceem kawg kiag li, ntaus tau npliag thiab zoo tshaj plaws li. Yog li thaum no Tub Xyooj Mem ntaus ntaus tsis nco qab saib xwb ua cas txiv huab tais twb sawv ntawm Tub Xyooj Mem qub qab lawm. Yog li no thaum Tub Xyooj Mem tsum kiag xwb txiv huab tais twb npuaj teg hais tias, me tub, koj kawm tau zoo kawg kiag li, koj ntaus tau zoo kawg lawm, koj tej txuj ci zoo tshaj plaws lawm. Yog li kuv xav hais tias koj yuav yog ib tug coj mus yav tom ntej. Yog li no thaum no Tub Xyooj Mem thiaj tias, kuv txiv, yog koj los? Tsis tau keej thiab, tsuas yog kawm lawm ib me ntsis thaiv kuv tus kheej xwb os. Yog li no thaum no huab tais Tooj tias, li koj hab siv tau lawm me tub, maj mam kawm mus, muaj ib hnub twg yuav tsum tshaj li thiab muaj peev xwm xwb. Yog li no hnub no koj yuav tsum pais kawm, koj yuav tsum pais ntsia cov tub rog ntawd, koj thiaj paub hais tias kev tub rog yog li cas thiab kawm tub rog yog li cas. Yog li no hnub no Tub Xyooj Mem noj tshais tag, Tub Xyooj Mem thiaj li tau pais ntsia cov tub rog kawm tes taw thiab tau pais ntsia tub rog kawm caij nees, kawm no caij nees sib ntaus thiab kawm dhia rau ub rau no ntag, yam lom zem thiab zoo saib tshaj plaws li. Yog li no hnub tom qab xwb Tub Xyooj Mem thiaj tau pais caij nees kawm sib ntaus saum tus nees ntag. Tub Xyooj Mem thiaj tau kawm hnyav kawg kiag li ua rau Tub Xyooj Mem kuj swm kiag tus nees no thiab. Yog li no thaum no Tub Xyooj Mem swm kiag caij nees sib ntaus ntag, Tub Xyooj Mem thiaj li los mus kawm kiag khiav nqa hmuv, saib yus puas muaj peev xwm ib yam cov tub rog no ntag. Tub Xyooj Mem kuj los khiav thiab khiav tau kiag lawm thiab. Hnub tom qab tuaj mus, Tub Xyooj Mem los kawm cuam hmuv. Yog li no kawm cuam hmuv tau li yam zoo tshaj plaws li, cuam hmuv thiab tua hneev nti rau keej tshaj plaws li. Vim tias thaum Tub Xyooj Mem nrog Tub Xyooj Mem ob tug xib fwb nyob mas nkawd tsis qhia tej os cuam hmuv thiab tua hneev rau Tub Xyooj Mem, vim tias nkawd tsis yog neeg tub rog, nkawd yog neeg pej xeem xwb, nkawd qhia neej ncaj tes taw thiab khawv koob xwb rau Tub Xyooj Mem xwb. Yog li no thaum no Tub Xyooj Mem kuj kawm tau yam zoo tshaj plaws kiag li lawm. Tub Xyooj Mem kawm thiab kawm tau kiag ib lub hlis txwm nkaus, Tub Xyooj Mem kuj kawm tau zoo tshaj plaws li. Yog li no hnub no txiv huab tais thiaj tias, me tub, kuv pom tau hais koj kawm tau zoo tshaj plaws li, koj yog tus muaj txuj tshaj plaws li. Yog li kuv yuav muab koj coj tw nrog kuv ob tug thawj tub rog liaj thiab dav dub. Yog li no thaum no no tub Xyooj Mem thiaj tias kuv txiv, tej zaum kuv yuav tsis muaj peev xwm tawm tsam nrog thawj tub rog Dav Dub thiab thawj tub rog Liaj nkawd pob. Yog li no thaum no tus txiv huab tais tias me tub, muaj peev xwm thiab tsis muaj peev xwm yuav tsum sim thiaj paub. Yog li no thaum no kaj ntug tag kis kiag xwb, txiv huab tais thwb teeb tsaim lub saum phiaj saum zoo heev lawm. Yog li thiaj muaj tub rog los nyob ncig tag nrho. Yog li thaum no thawj tub rog Liaj thiaj mus ua ntej rau saud lawm ntag. Thaum no thawj tub rog Liaj mus txog ntua saud thwb, ces tub Xyooj Mem thiaj lawv qab liag mus txog ntua saud thiab. Thaum no tub Xyooj Mem thiaj tias, thov txim, kuv ua siab rau koj na, tej zaum kuv yuav nrog koj hom khaj. Thawj tub rog Liaj, kuv yeej paub hais tias koj yog kuv txiv tus thawj tub rog los ntev lawm, tej zaum kuv yuav tsis muaj peev xwm yuav yeej tau koj, tab sis kuv yuav hom khaj txawv li qhov kuv paub thiab qhov kuv txiv xav kom kuv nrog koj sib ntaus. Yog li no tus thawj tub rog Liaj thiaj tias, zoo siab ntau txais koj me tub, koj ncaim tau 10 tawm xyoo no koj muaj peev xwm thiab kawg kiag lawm, kuv kuj xav sim nrog koj seb koj yuav muaj peev xwm npaum cas thiab. Yog li no thaum no nkawd ntaus nkawd thiaj li tau ntaus thawj thawj xev ua ntej ces nkawd ntaus nqa kiag ib leeg rab ntaj ntag, cov ntaj tub rog ntag. Nkawd thiaj yog sib ntaus yam muab ceem kawg kiag li, ntaus mas ntij ntheej ntag, ua rau ntaj mas hniav mem tas li ntag. Nkawd ntaus yam muab ceem tshaj plaws li, ntaus thiab ntaus, ntaus ntaus thaum no tub Xyooj Mem kuj tau muab rab ntaj kiv kiag los mus twb kiag rau tus thawj tub rog Liaj caj dab ntag, ua rau thawj tub rog Liaj kuj tau swb kiag cuj ci ntaj thiab. Yog li nkawd thiaj tau pauv ntaus kiag, ntaus tes taw xwb. Yog li nkawd ntaus tes taw yam muaj ceem thiab zoo saib tshaj plaws li. Nkawd ntaus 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 ib teg xwb ua rau tus thawj tub rog Liaj no mag ob ntsawj teg thiab ib nrig ua rau nws sab kawg kiag li. Yog li no thawj tub rog Liaj thiaj paub tau tias tus tub hluas tsis dog dig, kuv yuav tsum siv kom tag nrho kuv peev xwm thiaj yuav ntaus yeej nws. Yog li zaum no tus thawj tub rog Liaj thiaj siv tag nrho nws zog ntag los ntaus nrog tub Xyooj Mem, tab sis tub Xyooj Mem tsuas siv ib nrab zog ntaus nrog tus thawj tub rog Liaj xwb, vim tias nkawd sib ntaus yam muaj ceem kawg kiag li. Yog li no nkawd thiaj ntaus thiab ntaus, ua rau tus thawj tub rog Liaj no kuj ntaus nrau tub Xyooj Mem ib ntsawj teg ua rau tub Xyooj Mem thaub qab peb ruam thiab. Thaum no tub Xyooj Mem thiaj hais tias yog kuv zam nws ntev tej zaum kuv yuav swb rau nws, tej zaum kuv tsis zam nws lawm. Yog li no nkawd thiaj sib ntaus yam muaj ceem kawg nkaus li. Nkawd sib ntaus sib ntaus mus ib pliag xwb, ua rau tub Xyooj Mem kuj muab tus thawj tub rog Liaj no ntaus poob kiag sam phiaj lawm. Yog li tom tub rog qw ib tsaug ib tsaug ib tsaug hais tias tub Xyooj Mem yog tus yeej lawm. Yog li thaum no tub Xyooj Mem thiaj mus tuav tus thawj tub rog Liaj no sab tes sawv los. Thawj tub rog Liaj thiaj tias me tub, koj ncaim mus tsis tau ntev xwb koj muaj cuj ci thiab tes taw zoo kawg kiag lawm. Kuv zoo siab nrog koj thiab zoo siab nrog koj txiv hais tias koj txiv muaj ib tug tub cim seeb zoo thiab muaj peev xwm zoo li koj ko. Yog li no thaum no tus thawj tub rog Liaj thiaj tau swb lawm, nws thiaj tau nqis saum sam phiaj no mus so lawm. Yog li tus thawj tub rog Dav Dub thiaj tau nce los saum sam phiaj no. Thaum no tus thawj tub rog Dav Dub los txog ntua, tus thawj tub rog Dav Dub thiaj tias me tub, koj peev xwm kawg kiag, koj tseem ntaus yeej kiag kuv tus me kwv Liaj thiab. Zoo kawg li me tub, hnub no kuv kuj xav sim nrog koj seb koj yuav muaj peev xwm mus li cas thiab. Yog li no tub Xyooj Mem thiaj teb hais tias thawj tub rog Dav Dub, tej zaum kuv tsis muaj peev xwm mus koj, qhov uas tas thawj tub rog Liaj swb kuv los vim nws tsis ua zoo saib xwb, es nws thiaj swb rau kuv xwb. Yog li no tej zaum kuv ntaus kuv yuav tsis yeej koj lawm. Thawj tub rog Dav Dub thiaj hais tias tham los tsis muaj tus paub tsis muaj tus ntseeg, yog li nkag los wb tawm tsam kiag thiaj li paub tias tus yeej tus swb yog leej twg. Yog li zaum no nkawd thiaj tau tawm tsam yam muaj ceem kawg nkaus li. Nkawd thiaj tau tawm tsam yam muaj ceem tshaj plaws li, ntaus tau zoo saib tshaj plaws thiab. Yog li no tus thawj tub rog Dav Dub thiaj tau ntaus nrau ib ntsawj teg rau ua tub Xyooj Mem kuj thoj qab ob peb ruam nram hav thiab ua rau tub Xyooj Mem yuav luag poob sam phiaj ntag. Tub Xyooj Mem los kuj ntaus ob peb ntsawj teg muaj ceem kawg nkaus thiab. Yog li ua no nkawd sib ntaus sib ntaus yam muaj ceem tshaj plaws li. Tub Xyooj Mem kuj ntaus raug ob ntsawj teg ib nrig ua rau thawj tub rog Dav Dub kuj thauj qab yam hais tshaj plaws thiab. Yog li no nkawd ntaus thiab ntaus li os mus yam muaj ceem tshaj plaws li. Nkawd tsis zam zuj zus yuav sib ntaus ntxiv tab sis txiv huab tais pom tau hais tias nkawd muaj peev xwm ib yam ntag. Txiv huab tais thiaj cheem kiag hais tias tsum tau lawm, kuv paub lawm hais tias tus yeej tus swb yog leej twg lawm. Ntxim li neb ntaus mus ntxiv los yuav tsis muaj tus yeej tus swb, yog li hnub no kom tes taw xaiv tus coj xwb ntaus neb heev tau lawm, kuv paub lawm hais tias leej twg yog tus yeej tus swb lawm. Neb yeej tsis muaj tus yeej tus swb li, neb xauv xim ib yam xwb ntag. Yog li txiv huab tais thiaj tias neb nqis los tau lawm, kuv muaj lus nrog neb tham. Yog li no thaum no Tub Xyooj Mem thiab tus thawj tub rog Dav Dub no nkawd thiaj tau nqis mus hauv av lawm. Yog li thaum no nkawd nqis mus txog hauv av, txiv huab tais thiaj hais tias, me tub, kuv yuav muab kuv 10 txhiab leej neeg rau koj coj thiab koj qhia. Kuv muab 10 txhiab leej rau tus thawj tub rog Dav Dub no nws coj nws qhia na. Kaj ntug tag kis hnub tom ntej no neb yuav tsum npaj kom txhij, yuav mus tawm tsam nrog lub nroog Khuaj Tshav ntawd mus txeeb kom tau peb lub nroog rov qab los rau peb. Vim tias peb lub nroog ntawd muaj ntau yam nyob rau hauv, looj mem zoo, tej pob zeb pob tsuas thaiv peb nroog, lub nroog zoo tshaj plaws li thiab. Yog li no neb yuav tsum mus txeeb kom tau los, peb thiaj tau mus nyob rau lub nroog ntawd dua. Vim lub nroog ntawd muaj ntau yam zoo nyob rau hauv, peb liaj teb los tsis tshuav ntau thiab peb yuav tau mus ua nyob rau hauv, peb thiaj yuav tsis tuag tshaib tuag nqhis. Yog li neb yuav tsum mus siv kom tau nrho neb ob peev xwm, ntaus kom yeej, ceeb kom tau lub nroog rov qab los na me tub, neb yuav pom zoo. Yog li no thaum no nkawd thiaj teb hais tias wb pom zoo li koj hais txiv huab tais. Yog li no hmo no nkawd thiaj tau los so ib hmo. Yog li kaj ntug tag kis nkawd thiaj tau npaj ntaj npaj hmuv npaj hneev, npaj ntees, npaj tub rog, npaj zaub npaj mov, npaj kom txhij ntag. Yog li no hnub no ib hnub lawv npaj txhij vog lawm ntag lauj. Yog li hnub thib ob lawv yuav sawv los mus tawm tsam nrog lub zos lub nroog Khuaj Tshav lawm ntag. Yog li no lawv kuj muaj yam hais tias zoo siab hlo yuav mus tawm tsam nrog lub nroog Khuaj Tshav lawm thiab. Yog li no lawv tab tom npaj yuav pais hnub thib ob lawm ntag. Lawv tab tom npaj tub rog txhij vog lawm, tab tom yuav sawv kev mus lawm. Yog li noj qab nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus, vam thiab cia siab hais tias thaum pib los txog thaum xaus no yuav ua tsaug ntau ntau rau nej uas nej qee nej lub sij hawm los nrog kuv mloog thaum pib thaum xaus no. Yog li txawm hais tias qhov twg kuv tham tsis tau zoo los kuv txaus siab yuav txais tos nej cov ntaub cov ntawv sau tuaj qhia kuv, kom kuv haj yam paub tham mus yav tom ntej. Yog li thov nej pab kauv like, kauv share, kauv tiv tam pub rau kuv thiab, kuv thiaj yuav muaj siab tham dab neeg rau peb ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws tau mloog ua ke mus yav tom ntej. Yog li ua tsaug ntau ntau rau nej, mam li sib ntsib dua lwm zaus lwm daim, tseem tshuav Tub Xyooj Mem ntu plaub yuav los ntxiv tom ntej no. Ua tsaug rau nej, thov kom nej noj qab nyob zoo, sib ntsib dua.